Hashize iminsi mikeya tumenye ko urubanza Madamu Victoire Ingabire Umuhoza ari we uhagarariye ishyaka FDI ku isi hose yari yashoje arega leta y'u Rwanda ko yabugamye mu kumucira urubanza. Urwo rubanza akaba yari yarushoje mu rukiko mpuzamahanga rwa Afurika ruharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu rurarusha. Urwo rubanza rero bakaba baruciye, abacamanza barwo bakaba bemeje ko ari byo koko ko Madamu Victoire uburenganzira bwe butubahirijwe kandi ko urubanza rwe abacamanza bo mu Rwanda bavugamye. Hari abantu benshi bavuga bati ni byiza ariko ntacyo bimaze kubera ko Kagame n'igitugu cye ntacyo biramuhinduraho. Ndagira ngo mbabwire ko ari kwibeshya cyane. Imyaka ishize 10 ibi byari kuba ari inzozi. Kuba bishoboye kugerwaho nuko hari impirimbanyi kino gihe cyose zitigeze zihwema guharanira ukuri, kwerekana ububi bw'umunyagitugu Kagame. Ndagira ngo rero mbahamagare cyane cyane mwebwe urubyiruko ko mutakwirengagiza ibiri kuba, ko mutakwirengagiza impindura ziri kuba, ahubwo muzishyigikira. Tureke abanyarwanda kujya dushaka gusarura umurima tutabagariye. Tureke kujya dushaka kurya ibiryo bishyushye tutaragiye gutashira. Ndabahamagaye cyane cyane mumenye urubyiruko ngo muhaguruke dukomeze dushyigikira ibikorwa nk'ibi ngibi bikomeje kugenda byerekana ububi bw'umunyagitugu Kagame. Ibindi bihugu muri Afurika biri kutubera urugero bikibohoza, natwe tubiri inyuma, natwe dushaka ko u Rwanda rwacu rwibohoza kuko ni u Rwanda rwacu twese hamwe. Ndongera kandi mpamagare cyane cyane igitsina gore mu Rwanda kuko kimaze iminsi cyamamazwa ko gifite umwanya muremure hejuru ku isi hose, kuba cyarashyizwe imbere kandi cyararinganijwe n'igitsina gabo. Ndagira ngo mbasabe ngo niba koko mwemera umwanya mwahawe muwukoreshe, mugaragaze ko mufite ubwigenge mu bitekerezo, mufite ubwigenge mu bikorwa, muharanire yuko bagenzi banyu badakomeza kuregwa ibyaha batakoze, badakomeza kurenganwa. Hari Madamu Victoire Ingabire, hari Madamu Diane Rwigara, abo bose ni ingero mwagombye kugenderaho kandi mugaharanira ko baburanirwa. Ndabahamagaye nanone ngo twese hamwe dukorere yuko uru Rwanda ruba urwacu mu mahoro, mu bumwe no kwishyira tukizana.